Ih hnoi nyei hoc-dauh bun Giduc nangh daaih nyei domh qaqv. Hoqc taux bun Giduc nangh daaih nyei domh qaqv. Weic naaiv oc, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh wuov Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang da'10 yiemc mingh taux 11 yiemc. Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang da'10 yiemc mingh taux 11 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih oc, liemh mangc jienv mbuo Ging-Sou duqv nyei, fai maaih jaa-sic koi yiem jienv mbuo jaa-sic duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo m'zing laic yiem, mbuo mangc duqv buatc gu'nguaaic fangx linh nor, mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh, yie doqc mbuo mangc jienv duqv mi'aqv hnangv nor. Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang da'10 yiemc mingh taux 11 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Naaiv Baulo gorngv nyei waac, Yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv, yaac hnangv ninh nor daic, weic zuqc yie maaih lamh hnamv se yie daic mingh, mv baac Tin-Hungh zungv oix bun yie nangh daaih. Sienx Yesu mienh oc, mbuo maaih lamh hnamv maaih lamh kaux naaic hnangv nor aqv. Maaih hnoi mbuo mouz laanh mienh zuqc daic, mv baac mbuo aengx duqv nangh daaih. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc deix Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac oc hnangv nor. Ziouv aac, lungh ndiev mienh, dongh ninh mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, ninh mbuo gamh nziex jiex nyei se gamh nziex jiex zuqc daic nyei jauv. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv daic liuz ninh mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, liuz daic liuz ninh mbuo mingh haaix. Mv baac yie mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc nyei mienh, Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv mouz laanh mienh zuqc daic. Daic liuz yie mbuo mv daan gorngv yiem naaiv baamh gen haih leih ndutv yie mbuo nyei sin. Daic naaic yietc nyungc dongh yie mbuo biaux mv ndutv mouz laanh mienh. Mv baac mouz laanh mienh nyei sin ninh mbuo zuqc daic, mv baac ninh mbuo lingh wuonh haih duqv caux Ziouv yiem. Se gorngv Ziouv daaih, ninh mbuo lingh wuonh aengx caux jienv Ziouv daaih. Ninh mbuo sin aengx nangh daaih gapv ninh mbuo lingh wuonh duqv siang-sin. Mv baac dongh ziangh jienv nyei mienh taux Ziouv daaih da'nyeic wuov nzunc, ninh mbuo duqv goiv yienc daaih buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo gengh maaih lamh hnamv. Weic Baulo gorngv jienv mengh nyei, weic zuqc yie mbuo maaih lamh hnamv se yie mbuo daic mingh, mv baac Tin-Hungh zungv oix bun yie mbuo aengx nangh daaih. Weic Yesu Giduc daic liuz nangh daaih, sienx Yesu nyei mienh maaih lamh hnamv se yie mbuo daic mingh, mv baac yie mbuo aengx duqv nangh daaih fih hnangv nyei. Ih hnoi funx benx sienx Yesu mienh jangx taux Yesu Giduc daic liuz aengx nangh daaih nyei hnoi. Weic Yesu daic liuz nangh daaih, yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo mv zuqc gamh nziex taux daic nyei jauv. Weic zuqc yie mbuo daic liuz, yie mbuo duqv caux Ziouv yiem. Yie mbuo gengh maaih lamh hnamv maaih lamh kaux yiem naaiv, Zaangc Diex. Hnangv naaic yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo haih gorngv hnangv Baulo gorngv nyei fai orqc? Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo haih gorngv hnangv Baulo gorngv nyei fai? Yie kungx oix hiuv duqv Giduc. Mbuo jiu-baang nyei mouz deic dongh naaiv orqc, weic hiuv. Yie kungx oix hiuv duqv Giduc. Weic hiuv, weic hnamv, weic ei. Mbuo hiuv Tin-Hungh liuz, mbuo se haih hnamv Tin-Hungh liuz, se haih ei Tin-Hungh. Baulo ninh gorngv, domh mouz deic yiem maengc naaiv, yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv bun Giduc nangh daaih nyei domh qaqv. Yesu Giduc daic liuz nangh daaih se benx mbuoqc horngh nyei sic, benx kuv fienx. Yesu Giduc daic weic bun mbuo haih duqv ziangh. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz. Ninh daic fiqv mbuo nyei zuiz. Ninh daic liuz aengx nangh daaih, bun mbuo mv zuqc gamh nziex taux daic. Weic Ziouv ziangh jienv mbuo mv zuqc gamh nziex taux daic. Sienx Yesu mienh naaic mbuo buatc, zien-zien sienx Yesu mienh mbuo buatc ninh mbuo gox oc, ninh mbuo aav lamh nzuonx seix nor, ninh mbuo mangc mv duqv caux Tin-Hungh yiem, ninh mbuo mv gamh nziex taux daic nyei jauv. Se gorngv mbuo daic, mbuo aengx duqv nangh daaih. Hnangv Baulo gorngv mbuox Fi^lipv^poi nyei mienh nor, mbuo maaih lamh hnamv se dongh naaiv, maaih lamh hnamv se weic naaiv. Sienx Yesu mienh daic liuz mbuo aengx duqv nangh daaih. Yiem Lomaa Sou da'4 zaang 25 yiemc, Baulo ninh gorngv oc, Yesu daic liuz nangh daaih bun mbuo haih hiuv duqv Zaangc Diex horpc hnyouv. Yesu zuqc jiu bun mienh daix daic se laaix mbuo nyei zuiz. Zuqc daix daic mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih weic bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Baulo ninh gorngv Yesu daic aengx nangh daaih weic zoux daic mingh nyei mienh nyei dauh dauh. Maaih leiz gorngv Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo sienx ninh mienh, caux Yesu juangc maengc ziangh mienh, mbuo daic liuz mbuo aengx nangh daaih. Yiem Lomaa Sou 6 zaang 5 yiemc ninh gorngv, se gorngv mbuo duqv caux Giduc juangc maengc ziangh, juangc maengc daic oc, Tin-Hungh bun mbuo nangh daaih hnangv bun Giduc nangh daaih, mbuo yaac duqv caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, duqv zipv cing-nzengc nyei maengc yiem Yesu Giduc nyei maengc. Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo yaac duqv nangh daaih. Naaiv naaic kuv fienx dongh naaiv aqv. Weic Yesu hingh jiex daic nyei qaqv, mbuo mv horpc zuqc gamh nziex taux daic nyei jauv. Se gorngv mbuo doqc Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang oc, ninh gorngv jienv mengh gorngv mbuox mbuo, sienx Yesu nyei mienh daic mingh, maaih hnoi mbuo aengx duqv nangh daaih. Baulo ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh dorh daaih gorngv, ninh hnangv gorngv, zuqc biopv nyei sin se orv nyei sin. Nangh daaih nyei sin se lingh, Singx Lingh bun maaih maengc nyei sin. Se gorngv maaih orv nyei sin ziouc maiv maaih lingh, maiv maaih Singx Lingh bun maaih maengc nyei sin. Ninh gorngv taux hnangv zuangx nor, ninh gorngv hnangv mbuo mienh zuangx ga'naaiv nor, yie mv zuangx ga'naaiv nyei mienh. Mv baac yie hiuv duqv gorngv mienh naaic ninh mbuo zuangx ga'naaiv naaic ninh mbuo zuqc zorqv nyim zuangx njiec ndau mingh. Nyim se daaih guqc nyaah daaih. Baulo ninh gorngv hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh, se gorngv ih zanc mbuo daic ndaangc Yesu daaih, mbuo nyei sin zuangx njiec ndau mingh hnangv zuangx nyim nor. Yesu daaih nyei da'nyeic wuov nzunc oc, hnangv yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang nor, nyim aengx guqc nyaah daaih, mbuo nyei sin aengx nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh oc. Liuz mbuo duqv siang-sin. Tin-Hungh oc, Singx Dorn Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh. Ninh daaih njoux, ninh daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax. Buo hnoi ninh nangh daaih. Ih zanc ninh yiem jienv Tin-Hungh nyei Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx. Ninh mv lauh ninh aengx nzuonx daaih dorh mbuo sienx Yesu mienh caux ninh yiem. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mouz laanh mienh mbuo zuov jienv Yesu daaih nyei hnoi. Maaih deix zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo daic mi'aqv. Mv baac daic mingh oc, corc mbuo qiex dangx wuov zanc oc, mbuo nyei sin leih mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv, corc mbuo doqc taux Lugaa Sou mbuo buatc fin-mienh dorh mbuo lingh wuonh caux Tin-Hungh yiem, mbuo nyei sin gorngv mbuo biopv njiec ndau fai mbuo zangx njiec ndau. Mv baac deix yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou, Yesu daaih da'nyeic nzunc, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv ninh daaih, mbuo nyei sin oc daaih taux liuz mbuo nyei sin aengx gapv mbuo nyei lingh wuonh duqv siang-sin oc. Te^saa^lo^ni^gaa Sou ninh hnangv naaiv gorngv, daic ndaangc Yesu aengx nzuonx nyei mienh oc, ninh mbuo haih duqv nangh daaih, duqv siang-sin. Ziangh jienv nyei mienh oc, ninh mbuo haih duqv goiv yienc daaih. Hnangv Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang 15 yiemc taux 17 yiemc hnangv naaiv gorngv, ih zanc yie mbuo mbuox meih mbuo, se ziux Ziouv njaaux yie mbuo nyei waac. Ziouv aengx daaih wuov hnoi, dongh Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, mbuo corc ziangh jienv nyei mienh zungv maiv duqv mingh ndaangc daic mingh nyei mienh. Wuov zanc Ziouv ganh ziouc yiem wuov tin-dorngh njiec daaih, maaih qiex hatc mbui nyei, aengx maaih fin-mienh bieiv nyei qiex yaac maaih Tin-Hungh nyei nzatc mbui nyei. Sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh ndaangc. Nqa'haav corc ziangh jienv nyei mienh caux nangh daaih wuov deix ziouc faaux mingh yiem mbuonx gu'nyuoz buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Hnangv naaic mbuo duqv yietc liuz caux Ziouv yiem. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei oc, nzuonx seix liuz deix duqv mingh ndaangc. Ziangh seix deix duqv goiv yienc daaih buangh Tin-Hungh yiem wuov ndaamv-lungh. Hnangv naaic ih hnoi mbuo mangc taux i nyungc hnangv. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, Baulo gorngv oc, yie kungx oix hiuv duqv Giduc. Hiuv duqv haaix nyungc oc? Hiuv duqv Yesu daic liuz aengx nangh daaih nyei domh qaqv. Hiuv Giduc nyei domh qaqv fai gorngv hiuv Giduc naaic benx mbuo nyei mouz deic. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo zuqc zoux haaix nyungc oc? Mbuo sienx Yesu daaih nor, mbuo zuqc zuotc Yesu nyungc, zuangv Yesu nyungc, hiuv duqv Tin-Hungh naaic benx mbuo nyei mouz deic. Naaiv mv zeiz hiuv duqv. Hiuv duqv seix liuz mueiz mi'aqv. Hiuv duqv experience. Hiuv duqv weic zuqc mbuo caux ninh maaih jiu tong. Weic zuqc mbuo hiuv liuz mbuo cingx daaih haih sienx. Mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh liuz mbuo sienx. Mbuo sienx liuz mbuo ei jienv zoux dongh naaiv nyungc hiuv, mv zeiz hiuv taux. Yesu daic liuz aengx nangh daaih naaic se benx kuv fienx oc. Baulo gorngv yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 2 yiemc taux 4 yiemc gorngv, se gorngv meih mbuo nanv wuonv yie zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc. Yie ganh zipv daaih yie zunh mbuox meih mbuo mi'aqv. Gauh longc jienv jiex nyei se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, Ninh yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv, taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Naaiv se kuv fienx nyei domh qaqv dongh naaiv aqv. Hiuv duqv Yesu daic liuz aengx nangh daaih nyei qaqv se kuv fienx. Se kuv fienx, hiuv duqv Tin-Hungh nyei domh njoux en, hiuv duqv Tin-Hungh nyei domh qaqv, hiuv duqv Tin-Hungh nyei njoux en nyei qaqv se dongh naaiv aqv. Yesu ganh gorngv oc, ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu ganh gorngv oc, ninh oix zuqc daic liuz ninh aengx nangh daaih. Yesu ninh gorngv, Yonaa yiem domh mbiauz nyei ga'sie 3 hnoi 3 muonz. Baamh Mienh nyei Dorn fih hnangv nyei oix zuqc yiem ndau-ndiev 3 hnoi 3 muonz. Matv^taai Sou 12 zaang 40 yiemc. Yiem Maako Sou 8 zaang 31 yiemc ninh gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zuqc siouc camv nyungc kouv. Mienh gox caux sai mienh, bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng oix nqemh yie. Yie yaac oix zuqc mienh daix daic, mv baac da'faam hnoi yie aengx nangh daaih. Yesu ganh gorngv jienv douc waac mienh yiem loz-ngaengc waac gorngv jienv mengh nyei. Yesu ganh gorngv mengh nyei, ninh daic liuz aengx nangh daaih. Lungh ndiev ninh mbuo zaangc nyei zienh oc, lungh ndiev mienh zaangc nyei zienh, mv gunv gorngv ninh mbuo zaangc haaix nyungc zienh baac, caux mbuo sienx Tin-Hungh nyei, zien Tin-Hungh wuov dauh oc, dongh naaiv aqv, mv fih hnangv dongh naaiv aqv. Yietc nyungc mv fih hnangv se dongh naaiv aqv. Mbuo zaangc nangh daaih nyei Njoux Ziouv. Lungh ndiev mienh zaangc naaiv, ninh mbuo mingh lorz nyei zienh naaiv, yietc zungv daic nyei zienh. Mv baac mbuo nyei Ziouv naaic nangh daaih. Lungh ndiev mienh zaangc zienh naaic weic zuqc ninh mbuo zaangc zienh daic, ninh mbuo daic liuz daaih daic mi'aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zaangc ziangh jienv nyei Ziouv. Se gorngv ih zanc mbuo daic liuz, mbuo nyei sin zuqc biopv jienv ndau, mbuo lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem mingh. Mbuo mv hiuv duqv haaix zanc Yesu daaih da'nyeic nzunc. Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc oc, mbuo nyei lingh wuonh aengx caux jienv Yesu daaih, weic zuqc lingh wuonh naaic qiex dongh Tin-Hungh bun oc. Tin-Hungh longc nie nanv mbuo daaih, zeix mbuo daaih yiem Tin Deic Douh Sou. Liuz ninh bun qiex fai gorngv bun lingh wuonh mbuo daaih. Mbuo maaih ninh lingh wuonh, dongh mbuo qiex dangx wuov zanc, dongh mbuo daic wuov zanc oc, mbuo nyei qiex caux mbuo nyei sin fai gorngv mbuo nyei lingh wuonh caux mbuo nyei sin leih doic hnangv Yaakopv Sou gorngv nor. Liuz wuov nzunc hnoi naaic sienx Tin-Hungh mienh nyei lingh wuonh fai qiex oc, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo daaih aengx nzuonx tin-dorngh mingh. Liuz mbuo nyei sin mbuo biopv njiec ndau mingh, weic zuqc mbuo nyei sin naaic longc nie nanv daaih oc, aengx nzuonx njiec nie mingh. Mv baac se gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo nyei lingh wuonh oc, dongh ninh mbuo qiex dangx coc oc, ninh mbuo nyei sin biopv njiec ndau mv baac ninh mbuo nyei lingh wuonh oc, mingh yiem yiemh gen, mingh leih Tin-Hungh yietc liuz seix. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei hnangv naaic. Mv baac nor se gorngv Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, nor mbuo nyei lingh wuonh caux jienv naaic, mbuo sienx Yesu mienh mbuo duqv siang-sin naaic dongh Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic, naaiv yietc nyungc mv fih hnangv naaic, mbuo sienx Yesu mienh caux ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh aeqv, mbuo zaangc nangh nyei Njoux Ziouv. Naaiv mbuo buatc taux Yesu ninh zoux haaix nyungc zuqc daic. Mbuo naaic gaax, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nor, mbuo gorngv mbuo nyei Tin-Hungh ndongc wuov henv, buatc oix zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic. Yesu zoux haaix nyungc zuqc daic oc? Yesu daic liuz nangh daaih weic bun mbuo haih duqv ziangh jienv. Mbuo mv hiuv duqv naaic, se gorngv Yesu mv daic liuz nangh daaih, mbuo mv daaih daic mingh hnangv. Mv baac weic zuqc Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo sienx Yesu mienh mbuo daic liuz mbuo aengx duqv nangh daaih. Maaih mienh camv ninh mbuo gorngv, O, buatc Yesu mienh daic liuz daaih buatc biopv fih hnangv nyei, zeiz lorqc, biopv fih hnangv nyei, Ging-Sou daaih gorngv jienv nyei. Mv baac dongh Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc oc, biopv nyei mienh, daic mingh nyei mienh hnangv zuangx njiec ndau, zuangx njiec nyim nor, ninh mbuo zuqc guqc nyaah cuotv daaih. Hnangv Ko^lin^to Sou gorngv nor, guqc nyaah cuotv daaih liuz, ninh mbuo nyei lingh wuonh gapv ninh mbuo sin. Tin-Hungh haih zoux nyei, weic zuqc zinh ndaangc Tin-Hungh longc nie nanv daaih bun ninh nyei qiex, bun ninh lingh wuonh bieqc mbuo daaih, mbuo benx baamh mienh. Tin-Hungh haih zoux mbuoqc horngh sic hnangv naaic. Weic naaic I^saa^yaa Sou 53 zaang da'hmz yiemc gorngv, Daaux nzuonx laaix yie mbuo zoux dorngc nyei sic, ninh zuqc mun. Laaix mbuo baamz zuiz, ninh zuqc mborqv faaux nziaamv. Ninh zuqc dingc zuiz bun mbuo baengh orn. Ninh zuqc mborqv faaux nziaamv bun mbuo duqv zorc longx. Eix leiz oc, zoux haaix nyungc Yesu zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax? Ninh zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh. Ninh zuqc mborqv mun weic bun mbuo duqv longx. Ninh div mbuo nyei zuiz nyei, zuiz naaic zuqc dingc oc. Laaix Yesu zuqc div daic weic mbuo nyei zuiz. Naaiv yiem Matv^tai Sou 20 zaang 28 yiemc Yesu gorngv oc, Yie maiv zeiz daaih oix fu-sux, oix mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh, yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic zuoqc mbuo nzuonx. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh gorngv zuoqc mienh camv nzuonx. Yiem Pen^taa^kotv wuov hnoi oc, Bide ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh ei ninh ganh nyei za'eix jaa-ndaangc dingc ziangx bun Yesu zuqc zorqv jiu bun meih mbuo. Meih mbuo yaac bun orqv mienh zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax daix daic ninh. Mv baac Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih biaux ndutv haih daic nyei kouv naanc, weic zuqc haih daic nyei qaqv gunv maiv jienv ninh. Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 24 yiemc mingh taux 32 yiemc. Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Yesu zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh. Hnangv naaic orqc, Yesu doz benx dauh baamh mienh. Yesu doz benx baamh mienh bun mbuo haih hiuv duqv Zaangc Diex. Yiem Yo^han Sou da'yietv zaang 18 yiemc, maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh, kungx maaih ninh nyei ndoqc Dorn, dongh yiem Zaangc Diex nyei ga'hlen wuov dauh, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc? Yesu doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh orqc. Yesu doz benx dauh baamh mienh aqv. Ninh oix zuqc daaih daic weic mbuo zuiz mv baac doz benx baamh mienh weic bun mbuo hiuv duqv Zaangc Diex. Da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc, bun mbuo maaih jauv mingh taux tin-dorngh. Tidatc, da'yietv Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang da'hmz yiemc gorngv, weic zuqc maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, yaac maaih nduqc dauh yiem Tin-Hungh caux mienh mbu'ndongx zoux mbu'ndongx mienh, se Giduc Yesu, dongh benx baamh mienh wuov dauh. Yesu orqc, oix zuqc zoux gong. Mbuo mienh nyei waac nor naaiv, Yesu zoux jouh. Maaih leiz gorngv zuiz naaic bun mbuo caux cing-nzengc Tin-Hungh nqaeqv jienv. Mbuo yiem mv bung ziqc mbaengx, mv haih mingh taux bung ziqc mbaengx. Yesu nyei ziepc nzaangc jaax naaic zoux jouh bun mbuo haih mingh taux. Yesu naaic bun mbuo haih mingh taux tin-dorngh. Cuotv liuz sienx kaux Tin-Hungh, maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Yesu ninh gorngv ninh zien leiz, zien jauv caux ziangh maengc. Da'faam nyungc orqc, Yesu doz benx dauh baamh mienh, bun mbuo haih duqv njoux. Hipv^lu Sou da'nyeic zaang 14 yiemc taux 16 yiemc. Cuotv liuz Yesu Giduc orqc, cuotv liuz ba'gi yungh dorn, mv maaih haaix nyungc haih njoux mbuo. Mv maaih haaix nyungc mienh zaangc nyei zienh, lungh ndiev mienh zaangc zienh haih njoux ninh mbuo cuotv liuz Yesu Giduc. Yesu daic weic fiqv mbuo nyei zuiz. Fiqv zuiz naaic, Yesu daic div mbuo. I^saa^yaa Sou 53 zaang da'ziepc yiemc gorngv jienv mengh nyei, Ziouv longc ninh ganh ziec fiqv zuiz nyei ga'naaiv. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Ninh daic div mbuo nyei zuiz. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'nyeic yiemc ninh gorngv, Giduc siev ninh ganh nyei maengc daaih daic weic fiqv mbuo nyei zuiz. Yaac maiv daan mbuo nyei zuiz hnangv, yaac weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Yesu daic weic fiqv nor. Fiqv naaic, mbuo mienh nyei waac gorngv fiqv mbuo nyei zuiz. Mv baac yiem Janx nyei waac naaic maaih eix leiz gorngv, meih zoux liuz zuiz naaic ndongc haaix oix zuqc dingc. Liuz ndongc haaix oix zuqc maaih nyungc orqc. Yiem loz-ngaengc waac ninh mbuo hnangv nor zoux. Yiem loz-ngaengc waac ninh mbuo dorh saeng-kuv orqc, daauv doix mienh zoux liuz zuiz. Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz, ninh mbuo mv maaih haaix nyungc daaih gomv ninh mbuo zuiz aqv. Mv baac liuz saeng-kuv oix zuqc daic, liuz saeng-kuv nyei nziaamv oix zuqc liouc cuotv daaih gomv jienv ninh mbuo nyei zuiz, mv baac mv haih mietc ninh mbuo nyei zuiz. Zuov taux Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, benx ba'gi yungh dorn, daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh daic yietc nzunc dorngx yietc liuz, ninh nyei nziaamv orqc fiqv. Ninh nyei nziaamv fiqv orqc, bun mbuo orqc caux Tin-Hungh haih horpc hnyouv. Liuz ninh daic nzunc dorngx yietc liuz, yiem naaic daaih mbuo mv zuqc longc saeng-kuv nyei nziaamv mingh gomv zuiz, weic zuqc Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc, fioux nzengc, mietc nzengc zuiz. Eix leiz naaic hnangv nor, Yesu daic weic fiqv mbuo nyei zuiz. Mv daan hnangv, Yesu daic longc ninh nyei nziaamv zuoqc zuiz-mienh nzuonx daaih. Nziaamv oix zuqc liouc cuotv yiem loz-ngaengc waac. Saeng-kuv nyei nziaamv oix zuqc benx fangx. Gorngv taux gorngv bun taux Yesu nyei nziaamv liouc cuotv daaih. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 18 yiemc taux 19 yiemc gorngv, meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zuoqc meih mbuo yiem ong-taaix doic jiex doic, maiv lamh longc nyei jauv cuotv daaih. Ninh maiv zeiz longc haih zitc nyei ga'naaiv hnangv jiem fai nyaanh. Ninh longc Giduc jaaix haic nyei nziaamv zuoqc meih mbuo. Giduc se hnangv maiv maaih waaic fangx yaac maiv maaih dorngx nqemh nyei ba'gi yungh dorn. Hipv^lu Sou da'juov zaang 12 yiemc gorngv, Giduc longc ninh ganh nyei nziaamv ziouc zuoqc meih mbuo weic yietc liuz. Maiv maaih nziaamv liouc cuotv nor, Tin-Hungh yaac maiv haih guangc mienh nyei zuiz. Yiem loz-ngaengc waac, saeng-kuv nyei nziaamv haih gomv jienv yietc hnyangx oix zuqc mingh zoux nzunc, yietc hnyangx zuqc zoux nzunc. Mv baac weic Yesu Giduc zoux ba'gi yungh dorn, ninh nyei nziaamv liouc cuotv daaih yietc nzunc dorngx yietc liuz. Yesu daic weic bun mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Tin-Hungh jiu bun Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv weic bun mienh sienx kaux Yesu nyei nziaamv ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Mbuo sienx kaux Yesu, sienx kaux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, sienx kaux ninh nyei nziaamv. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux biux mengh ninh se baengh fim nyei. Zinh ndaangc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv maiv gaengh zorqv mienh nyei zuiz. Lomaa Sou da'3 zaang 25 yiemc. Baulo gorngv jienv mengh oc, Tin-Hungh jiu bun Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv weic mbuo sienx kaux Yesu nyei nziaamv ziouc duqv ninh guangc zuiz. Yesu nyei nziaamv oc, liouc cuotv yiem ziepc nzaangc jaax, ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Naaiv se kuv fienx, mbuo ziouc duqv njoux oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei hnangv nor. Weic naaiv oc, Yesu daic weic bun mbuo haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, dongh mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc. Dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc oc, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 19 yiemc gorngv, Yie mbuo zunh nyei se Tin-Hungh longc Giduc bun mienh caux ninh horpc hnyouv yaac guangc maiv funx mienh nyei zuiz. Ninh aengx paaiv yie mbuo mingh zunh mbuox mienh hnangv haaix nor haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax naaic bun zuiz-mienh caux cing-nzengc nyei Tin-Hungh haih horpc hnyouv daaih. Zinh ndaangc oc, Tin-Hungh caux dauh doic mienh maaih jiu tong yiem wuov huingx. Mv baac dauh doic mienh ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo muangx mienv nduov ninh mbuo. Ninh mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, ninh mbuo leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go, ninh mbuo mingh ganh bung oc, ninh mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Mv baac Yesu zoux nyei gong bun zuiz-mienh caux Zaangc Diex haih horpc, se gorngv zuiz-mienh sienx kaux Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax liuz nor, zuiz-mienh aengx caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv daaih. Hnangv naaic mbuo mangc taux Yesu daic, Yesu daic guangc ndaangc ziepc nzaangc jaax mienh zoux nyei zuiz. Mv daan hnangv, ninh gorngv Hipv^lu Sou ninh gorngv da'10 zaang da'4 gorngv, weic zuqc Giduc longc ninh ganh ziec yietc nzunc, ninh ziouc bun nzaaux nzengc daic nyei mienh yietc liuz dunh yunh. Yo^han Sou da'1 zaang 29 gorngv, Yesu se Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Yesu daic dingc mienv nyei hungh nyei zuiz orqc, yaac fih hnangv nyei. Sortv mbuo mangc taux Tin Deic Douh Sou da'3 zaang 15 yiemc nor, Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih naaic, ninh zoux nyei gong naaic bun cing gorngv ninh dingc mienv nyei hungh nyei zuiz. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix daaih maaih yietc dauh domh njang-laangc haic nyei fin-mienh. Mbuo buatc taux ninh mbuo heuc Lucifer, njang-laangc nyei fin-mienh orqc. Ninh yiem Tin-Hungh nza'hmien, ninh buatc mienh zaangc Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh. Mv baac maaih hnoi nor ninh hnyouv ninh hnamv orqc, ninh gorngv ninh oix hnangv Tin-Hungh nor, ninh oix mienh zaangc ninh hnangv mienh zaangc Tin-Hungh nor. Ninh zunc cuotv njiec daaih orqc, naaiv baamh gen. Ging-Sou gorngv ninh naaic mienv nyei hungh. Liuz yietc gouv buo gouv fin-mienh orqc, zuqc zunc cuotv yiem wuov tin-dorngh. Ninh mv haih noic duqv Tin-Hungh, mv baac ninh haih noic duqv Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh. Liuz ninh mingh nduov dauh doic mienh, bun mienh caux jienv ninh mingh ndortv deic nyuoqc. Liuz mbuo buatc taux orqc, Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, Yesu aengx nangh daaih naaic dingc mienv nyei zuiz. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh gorngv mbuox Saadaan, mienv nyei hungh, Yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win, yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv. Meih yaac oix nyorqv ninh nyei zaux nqo. Zeiz nyei orqc, Yesu oix zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax daic, mv baac da'faam hnoi nangh daaih. Mv baac weic zuqc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax naaic, ninh hingh jiex mienv. Ninh oix, mbuo mienh nyei waac gorngv, ninh hnangv nor oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv. Ging-Sou ninh gorngv mbuo buatc taux Yesu daic liuz nangh daaih, hingh jiex daic nyei qaqv. Bun mbuo sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo aengx haih duqv nangh daaih, hingh jiex daic nyei qaqv. Yesu daic liuz aengx nangh daaih orqc, bun mbuo buatc cing taux, mengh taux Tin-Hungh nyei en. Ninh nyei njoux en, ninh tengx mbuo, ninh ndaam mbuo nyei zuiz, ninh daic div mbuo. Mbuo gengh mv zic duqv duqv, mv baac Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax naaic bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en, bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei korv-lienh. Mbuo horpc zuqc duqv deic nyuoqc, mv baac mbuo mv zuqc duqv deic nyuoqc, mbuo duqv tin-dorngh, ninh gengh korv-lienh haic mbuo. Baulo gorngv mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en hnangv E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc taux da'9 yiemc. Baulo gorngv taux kuv fienx orqc, ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie oix bun meih mbuo jangx jienv zinh ndaangc yie zunh mbuox meih mbuo nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx meih mbuo zipv daaih zoux gorn-ndoqv sienx duqv wuonv. Se gorngv meih mbuo nanv wuonv oc, yie zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc. Ninh gorngv oc, yie ganh zipv daaih, yie mbuox mbuo mi'aqv, gauh longc jienv jiex se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi aengx nangh daaih. Baulo ninh gorngv, se gorngv mbuo mv sienx naaiv nor, mbuo sienx naaic maiv lamh longc. Yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou ninh gorngv oc, se gorngv Yesu daic liuz mv nangh daaih nor, mbuo sienx kaux Tin-Hungh maiv lamh longc. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux hnangv naaic da'nyeic nyungc, yie oix bun mbuo mangc taux weic Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo gengh maaih lamh hnamv. Mbuo daic mingh, mbuo yaac aengx duqv nangh daaih. Naaiv naaic benx mbuo nyei maaih lamh hnamv. Maaih camv nyei sienx Yesu mienh, ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux naaiv, ninh mbuo corc mv gaengh hiuv taux mv kang Ging-Sou. Mv gunv gorngv Ging-Sou ziex yiemc ziex yiemc gorngv jienv mengh gorngv taux naaiv. Maaih mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo buatc dongh sienx Yesu mienh daic liuz zuqc biopv liuz, ninh mbuo gorngv sienx Yesu mienh daaih zuqc biopv, daaih zuqc daic nyei. Ninh mbuo mv buatc daaih gorngv nqa'haav hingv dongh Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, ninh mbuo aengx duqv nangh daaih. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Giduc daic liuz aengx nangh daaih, ziouc bun oc daic liuz nyei mienh aengx duqv nangh daaih. Mbuo maaih lamh hnamv se dongh naaiv aqv oc. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo maaih lamh hnamv daaih dongh naaiv aqv. Maaih hnoi mbuo duqv nangh daaih. Weic naaiv sienx Yesu mienh liuc leiz biopv nyei jauv naaic jienv haic. Mv zeiz gorngv goiv zoux baac aqv. Mv zeiz oc. Buangv nzengc naaiv Ging-Sou naaic, mbuo buatc Apc^laa^ham mbuo nyei maengc, buatc Yosepv nyei maengc, Yesu ganh nyei maengc. Mbuo sienx Yesu mienh aah, nzuonx seix mbuo liuc leiz longx nyei weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei sin aengx nangh daaih. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, mbuo muangx ziex yiemc Ging-Sou nyei oc. Baulo ninh gorngv yiem Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'feix zaang 14 yiemc, Yie mbuo hiuv duqv bun Ziouv Yesu nangh daaih wuov dauh, ninh gorngv ninh hiuv duqv Yesu oc, yaac oix bun yie mbuo hnangv Yesu nor nangh daaih, dorh yie mbuo caux jienv meih mbuo lomh nzoih mingh yiem ninh nyei nza'hmien. Baulo mbuox Ko^lin^to Zingh nyei mienh, ninh hiuv duqv Yesu Giduc daic liuz aengx nangh daaih nyei domh qaqv. Hiuv duqv gorngv oc, mv daan gorngv Yesu daic liuz nangh daaih hnangv, ninh mbuo oc, sienx Yesu mienh, mbuo yaac zuqc hnangv Yesu nor aengx nangh daaih. Liuz dorh mbuo caux ninh liuz yiem Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc oc, dorh Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, dorh jienv mbuo nyei lingh wuonh caux jienv ninh daaih. Mbuo nyei sin duqv goiv yienc gapv mbuo nyei lingh wuonh duqv siang-sin daaih caux Tin-Hungh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Yesu daic mingh aengx nangh daaih, bun sienx Yesu nyei mienh daic liuz aengx nangh daaih. Yesu ganh gorngv jienv mengh gorx mbuo muangx Yesu gorngv oc. Yesu gorngv mbuox Maa^taa nyei waac ninh gorngv, Yie gorngv, yie se dongh bun mienh nangh daaih maaih ziangh maengc wuov dauh. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, ninh se dongh bun mienh nangh daaih aengx bun maaih ziangh maengc wuov dauh. Bun haaix dauh mienh nangh daaih? Bun sienx ninh nyei mienh nangh daaih. Haaix dauh sienx yie, haaix dauh sienx yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx nangh daaih. Naaiv naaic kuv fienx oc. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo daic liuz mbuo aengx duqv nangh daaih. Naaiv naaic benx mbuo nyei kuv fienx. Yo^han Sou 11 zaang 25 yiemc. Baulo yaac gorngv mbuox Fi^lipv^poi jiu-baang oc, yiem Fi^lipv^poi Sou da'faam zaang da'10 yiemc taux 11 gorngv, Yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv, yaac hnangv ninh nor daic. Weic zuqc yie maaih lamh hnamv, se yie daic mingh, mv baac Tin-Hungh zungv oix bun yie nangh daaih. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, ninh maaih lamh hnamv yiem ninh sienx nyei naaic, maaih hnoi ninh daic liuz, Yesu daaih da'nyeic nzunc ninh aengx nangh daaih. Yesu daic liuz aengx nangh daaih bun cing daic nyei qaqv mv haih gunv duqv jienv ninh. Daic se jiez gorn bun sienx Yesu mienh. Sienx Yesu mienh, zien sienx Yesu mienh naaic, mbuo buatc daic naaic ninh mv zeiz bungx sing bungx qiex nyei nyiemv. Daic naaic ninh mbuo a'hneiv gorngv mv dauh mienh duqv mingh yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo ndoqc mv dauh mienh, mbuo jangx taux mv dauh mienh nyei, mv baac daic naaic benx jiez gorn bun taux sienx Yesu mienh mingh yiem yietc liuz nyei dorngx. Daic naaic mbuo mv zuqc gamh nziex taux hnangv Baulo gorngv nor, daic corc gauh longx nor. Ninh gorngv, yie daic corc gauh longx, mv baac se gorngv yie ziangh jienv haih zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh nor, ziangh jienv yaac longx nyei, mv baac daic naaic duqv gauh longx. Daic weic zuqc mbuo duqv buatc Yesu, daic duqv caux Yesu yiem. Daic naaic mbuo mv zuqc buangh zuqc kuonx naanc nyei sic, kouv naanc nyei sic, mv zuqc baengc hoic, mv zuqc baamh gen nyei jauv hoic mbuo. Hnangv haaix daic naaic mbuo gamh nziex lorqc. Mouz laanh mienh gamh nziex gorngv mbuo hnangv haaix daic nyei, mv baac mbuo mv zuqc gamh nziex daic nyei jauv. Mbuo mv oix gorngv, o, yie oix mv oix gamh daic hnangv haaix nor daic orqc, cie zong zuqc daic fai, ciex ndaix ndortv mbuo daic fai, mbuo butv baengc daic fai naaic, mbuo gamh nziex taux deix jauv nyei, mbuo mv oix haaix nor daic nyei. Mv baac mbuo mv horpc zuqc gamh nziex taux daic nyei jauv weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv sienx Yesu mienh mbuo daic liuz mbuo aengx nangh daaih. Yesu ninh mv daan daic, ninh aengx nangh daaih. Naaiv se benx kuv fienx. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'3 yiemc taux da'4 yiemc, mbuo doqc taux Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang mbuo buatc aqv, Baulo gorngv Giduc weic mbuo zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor ninh nangh daaih. Da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih. Yesu daic liuz aengx nangh daaih bun mbuo gengh maaih lamh hnamv maaih lamh kaux dorngx. Da'yietv Bide Sou da'1 zaang da'3 yiemc, Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Mbuo kaux ninh aengx siang-yungz jiex, ziouc duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Sienx Yesu mienh mv zeiz gorngv mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx, ziangh jienv nyei hnamv, Janx nyei waac gorngv living hope. Mbuo gengh duqv yietc liuz maaih lamh hnamv nyei dorngx, mv zeiz gorngv maaih lamh hnamv dangh hnangv, mv zeiz. Yietc liuz maaih lamh hnamv. Yesu daic mingh aengx nangh daaih bun cing gorngv sienx ninh nyei mienh haih duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv oc, yiem naaiv baamh gen camv baav hnangv. Ziangh hoc gengh nangv gorx, Ging-Sou heuc mbuo hnangv E^fe^so heuc mbuo mv duqv guangc ziangh hoc. Gorngv cong-mengh waac, Singx Nzung Sou ziex kang heuc mbuo zuqc saauv mbuo ganh nyei hnoi-nyieqc. Weic Yesu nangh daaih bun cing gorngv mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih. Weic Yesu nangh daaih weic bun daic mingh caux nangh nyei mienh orqc, mbuo haih zieqv duqv gorngv weic naaiv Giduc daic mingh aengx nangh daaih weic oix zoux ziangh jienv nyei caux daic mingh nyei Ziouv. Mbuo gorngv Yesu zoux Ziouv naaic hnangv nor orqc. Mbuo sienx Yesu Giduc daic liuz aengx nangh daaih. Weic Yesu nangh daaih, weic zoux daic mingh caux nangh nyei mienh nyei Ziouv. Weic Yesu nangh daaih bun mbuo haih duqv caux Tin-Hungh yiem tin-dorngh yietc liuz. Yesu ganh hnangv naaiv gorngv, Yo^han Sou 14 zaang da'1 yiemc taux da'3 yiemc. Maaih mienh camv nyei buatc mienh nzuonx seix, ninh mbuo gorngv taux naaiv, mv baac naaiv mv zeiz nzuonx seix gorngv taux naaiv orqc. Mv baac nzuonx seix mienh doqc taux naaiv. Yesu ninh hnangv gorngv orqc, ndaangc Yesu nzuonx tin-dorngh, Yesu ninh gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuov jienv Yesu laengz nyei waac. Yesu gorngv ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx, ninh aengx oix nzuonx daaih dorh mbuo. Maaih deix zuov jienv nyei ziangh hoc zuov gorngv mbuo daic mi'aqv. Mbuo daic norm ziangh hoc mbuo nyei lingh wuonh duqv caux ninh yiem mi'aqv, weic zuqc ninh bun qiex mbuo daaih. Mv gunv gorngv mbuo sin biopv njiec ndau, corc mbuo zuov jienv ziangh hoc Yesu daaih da'nyeic nzunc orqc. Daaih da'nyeic nzunc daic nyei mienh aengx duqv nangh daaih, ninh mbuo nyei sin aengx duqv nangh daaih, aengx gapv ninh mbuo lingh wuonh duqv siang-sin. Ziangh jienv mienh goiv yienc daaih orqc, duqv siang-sin, buangh Tin-Hungh yiem wuov ndaamv-lungh. Weic zuqc mbuo camv nyei ninh mbuo mv bieqc hnyouv nzengc taux daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv. Mbuo mv horpc zuqc cai, mbuo mv horpc zuqc gorngv taux gorngv mbuo mv sienx, weic zuqc Ging-Sou ziex yiemc ziex yiemc mengh mengh nyei gorngv. Mbuo mv bieqc hnyouv gorngv nyim hnangv haaix nor guqc nyaah. Yie mv zuangx jiex ga'naaiv, yie mv bieqc hnyouv taux naaic orqc. Buatc mienh zuangx mv gunv lai-jaaix nyim fai zuangx haaix nyungc nyim fai, zuangx daaih mv lauh buatc ninh guqc nyaah, yie mv hiuv duqv gorngv naaic hnangv haaix nor cuotv daaih. Mv baac hiuv duqv gorngv ninh mbuo zuangx njiec ndau daaih fuqv liuz wuom, mv lauh ninh guqc nyaah. Yie mv cai daaih gorngv nyim zuangx njiec ndau liuz haih guqc cuotv daaih. Mbuo mv cai gorngv naaiv se mv zeiz nyim, fai gorngv mbuo cai gorngv, o, mbuo siou daaih nyei, mbuo yaac mv cai dongh mbuo siou gaengh zuangx nyei ziangh hoc. Mv deix biouv-gomh nyei nyim naaiv, yie zuangx njiec daaih ih zanc benx biouv-gomh, faix daaih zuangx daaih tov benx biouv-gomh. Mbuo mv cai taux naaic, mbuo sienx naaic nyei. Hnangv Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 35 mingh taux 37 gorngv, maaih mienh oix naaic, maaih mienh oix naaic taux daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor nangh. Nangh daaih nyei mienh wuov zanc naaic ninh mbuo hnangv haaix nor ninh mbuo sin naaic. Maaih mienh hnangv nor naaic taux nyei orqc. Baulo ninh dau taux naaic gorngv, Ga'naaiv-hngongx aah! Meih zuangx nyim maiv hiuv nor, ninh gorngv, meih zuangx nyei nyim maiv hiuv nor, nyim maiv haih guqc nyaah. Meih zuangx yietc norm nyim, maiv gunv mbiauh witv fai ganh nyungc nyim, se kungx zuangx nyim hnangv. Maiv zeiz zuangx hlo ziangh nyei ga'naaiv ziangh zungh nyei ga'naaiv zuangx oc. Tin-Hungh ei ninh ganh nyei za'eix bun wuov norm nyim cuotv daaih, maaih ganh nyei muic. Norm-norm nyim ei nyim nyei buonv maaih nyim nyei muic. Eix leiz se hnangv nor, miuc oc, ninh miuc mv zeiz muic. Daic se hnangv zuangx nyim nor, eix leiz ninh gorngv eix leiz naaic, Baulo gorngv naaic, daic nyei mienh mbuo biopv njiec ndau hnangv zuangx nyim nor. Ih zanc ninh mbuo daic ninh mbuo biopv njiec ga'ndiev ndau mingh zuangx jienv. Mv baac dongh Yesu daaih nyei ziangh hoc oc, ninh mbuo hnangv aengx ninh cuotv daaih oc, hnangv guqc nyaah cuotv daaih nor, ninh mbuo cuotv daaih duqv siang-sin gapv ninh mbuo lingh wuonh. Mbuo hiuv duqv gorngv oc, mbuo nangh daaih nyei sin naaic maiv haih daic nyei sin. Mbuo hnangv haaix nor zuangv, mbuo hnangv nor zuangv longc nie zeix mbuo daaih wuov dauh Aa^ndam oc, mbuo yaac oix zuqc hnangv, mbuo oix zuqc zuangv tin-dorngh daaih wuov dauh Yesu. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 49 yiemc hnangv nor gorngv oc, weic zuqc Yesu daic liuz duqv siang-sin, mbuo yaac zuangv ninh hnangv nor. Weic zuqc mbuo norm sin zuqc daic aqv, weic zuqc mbuo zuangv Aa^ndam nyei sin longc nie nanv daaih, mbuo yaac zuqc daic. Ih zanc daic nyei mienh, ninh mbuo sin biopv njiec ndau mingh, mv baac mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh yiem tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem. Yesu daaih nyei hnoi, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, yie mbuo sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih ziouc sienx Tin-Hungh, yaac oix dorh yietc zungv sienx Yesu nyei mienh, dongh daic mingh wuov deix caux jienv Yesu aengx daaih. Mbuo sienx Yesu mienh mv yiemc Ging-Sou naaiv mbuo zuqc hiuv duqv oc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang 14 yiemc. Nyiemc Ging-Sou corc mbuo mangc muonc nor, Baulo ninh gorngv mbuo sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh aengx dorh jienv dongh sienx Yesu nyei mienh dongh daic mingh aengx nangh daaih wuov deix caux jienv Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc. Haaix nyungc mienh dongh daic liuz caux jienv Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc oc? Ninh mbuo nyei lingh wuonh. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh dongh ninh mbuo qiex dangx wuov zanc oc, ninh mbuo sin leih ninh mbuo lingh wuonh, ninh mbuo lingh wuonh fin-mienh dorh mingh tin-dorngh. Mv baac Yesu daaih da'nyeic nzunc, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang 14 yiemc gorngv ninh mbuo lingh wuonh caux jienv Yesu daaih. Liuz daic mingh nyei mienh nangh daaih oc. Maaih leiz gorngv nangh daaih wuov nzunc hnangv nor ninh mbuo nyei sin gapv ninh mbuo lingh wuonh duqv siang-sin. Ging-Sou ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, dorh jienv mbuo nyei lingh wuonh daaih goiv yienc daic mingh nyei sin benx siang-sin daaih. Zinh ndaangc Tin-Hungh longc nie nanv daaih bun ninh qiex bieqc mbuo daaih bun mbuo maaih lingh wuonh. Ih zanc mbuo nyei sin daic mingh oc, mv norm sin aengx duqv goiv yienc daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh duqv siang-sin. Ging-Sou nyei eix leiz hnangv nor, ziangh jienv nyei mienh oc, ninh mbuo liemh zeih goiv yienc buangh Tin-Hungh nyei ndaamv-lungh yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang 13 yiemc taux 18 yiemc. Se gorngv mbuo sienx gorngv Yesu daic liuz da'faam hnoi nangh daaih, sienx ninh nyei mienh yaac maaih hnoi nangh daaih. Naaiv naaic kuv fienx dongh naaiv aqv. Naaiv naaic kuv fienx dongh naaiv aqv. Mv gunv ih zanc ziangh fai daic, zaih dangh nziouv zanc mbuo duqv caux Ziouv yiem. Mbuo daic fai mbuo ziangh, zaih dangh nziouv zanc mbuo duqv caux Ziouv yiem. Mv kang nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv oc, sienx Yesu mienh duqv nangh daaih naaiv oc, naaiv benx jienv haic nyei gorn-ndoqv. Se gorngv mbuo mv sienx naaiv naaic, mbuo mv sienx kuv fienx oc. Ging-Sou gorngv, Baulo gorngv, se gorngv mbuo mv sienx naaiv naaic, mbuo sienx maiv lamh longc nyei. Weic naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo jiu-baang hiuv duqv taux, bun taux sienx Tin-Hungh mienh hiuv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv. Ziex yiemc Ging-Sou, mbuo nzuonx mingh mbuo aengx zuqc kauv, nzuonx zuqc zaah, nzuonx mingh doqc, zuqc aengx muangx taux mv deix Ging-Sou ziex yiemc nyei. Ih hnoi mbuo hoqc nyei se dongh naaiv. Weic mbuo nyei zuiz Yesu zuqc daic. Weic ninh daic liuz aengx nangh daaih, mbuo haih ziangh weic ninh. Gong-Zoh Sou da'feix zaang 12 yiemc gorngv, cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh haih bun mbuo duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo duqv njoux. Cuotv liuz Yesu naaic mv haih njoux yietc nyungc. Bun Giduc nangh daaih nyei domh qaqv. Ih hnoi mbuo hoqc taux bun Giduc nangh daaih nyei domh qaqv se kuv fienx bun taux zuiz-mienh. Weic zuqc Yesu daic liuz aengx nangh daaih, mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo mv zuqc gamh nziex daic. Daic se jiez gorn oc, bun mbuo caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Daic se bun mbuo biaux ndutv zuiz, baamh gen caux baengc nyei jauv. Mbuo buatc dauh doic mienh mbuo baamz ninh zuiz. Zuiz bieqc baamh gen oc, zuiz naaic benx baengc. Baengc nyei zuiz naaic bun mbuo zuqc daic. Weic naaic mbuo buatc oc, maaih mienh camv gorngv ninh mbuo gamh nziex taux baengc nyei jauv. Maaih ziex nyungc baengc haih hoic, mv baac zuiz nyei baengc naaic benx domh baengc, mouz laanh mienh zuqc daic. Zorc zuiz nyei baengc naaic se kuv fienx Yesu Giduc. Yesu Giduc, ninh daic liuz nangh daaih, ninh bun Singx Lingh daaih caux mbuo yiem. Se gorngv ninh mv nzuonx tin-dorngh, ninh mv fungx Singx Lingh daaih caux mbuo yiem, Yesu ninh gorngv oc, yiem Yo^han Sou 16 zaang da'7 ninh gorngv, Yie nzuonx mingh se weic bun meih mbuo gauh duqv longx. Yesu daic liuz nangh daaih nzuonx tin-dorngh naaic bun mbuo duqv gauh longx. Se gorngv yie maiv nzuonx tengx meih mbuo daaih wuov dauh, maiv daaih lorz meih mbuo, yie nzuonx mingh, yie oix paaiv ninh daaih lorz meih mbuo. Yesu zoux ziangx gong nzuonx tin-dorngh. Tin-Hungh Singx Lingh ih zanc zoux gong yiem sienx Tin-Hungh mienh hnyouv, weic zuqc Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo, fioux nzengc mbuo, cing-nzengc nyei Tin-Hungh cingx daaih haih daaih yiem mbuo nyei hnyouv, zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Ih zanc sienx Yesu nyei mienh maaih Singx Lingh yiem hnyouv, maaih Singx Lingh njiec dingc, maaih Singx Lingh zoux zorng-zengx. Se gorngv mbuo se Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Hnangv naaic ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, ih zanc daic mingh nyei mienh nyei lingh wuonh, ninh mbuo duqv mingh tin-dorngh. Mv gunv gorngv ninh mbuo sin duqv biopv njiec ndau, dongh Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, dongh norm hnoi naaic, daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih. Hnangv yie gorngv nor, mbuo jangx jienv nyei oc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, yiem Lugaa Sou, aengx maaih dauh ndortv naanc nyei mienh mbuox heuc Laa^saa^latv, butv faang butv laaix, buangv nzengc sin. Mienh zanc-zanc dorh ninh mingh taux wuov dauh butv-zoih mienh nyei gaengh ndaangc, zuov hlang-hmeiv ndortv nyanc, juv yaac daaih mbiec ninh nyei faang. Zoux gau, naaiv dauh ndortv naanc mienh daic mi'aqv. Fin-mienh dorh ninh mingh caux ninh nyei ong-taaix ngaeqv, Apc^laa^ham, yiem. Mv dauh ndortv naanc nyei mienh oc, mv zeiz gorngv ninh duqv mingh tin-dorngh weic zuqc ninh ndortv naanc, mv zeiz. Ninh duqv mingh tin-dorngh weic zuqc ninh sienx kaux Yesu Giduc. Ninh oc, mbuo buatc taux, mv gunv gorngv ninh yiem naaiv baamh gen ninh zuqc kouv gau, mingh tengx butv-zoih mienh zuov jienv wuov jauv ga'hlen, juv zungv mangc mv faaux mueic ninh. Zuov hlang-hmeiv ndortv nyanc, juv mangc mv faaux mueic, zuqc kouv zuqc buangh zuqc ziex nyungc yiem naaiv baamh gen. Mv dauh butv-zoih mienh oc, ninh zuqv ciouh zuqv dunc yaac orv hopv diuv oc zanc-zanc. Butv-zoih mienh yaac daic mi'aqv, biopv jienv. Ninh mingh yiem yiemh gen zuqc diev mun diev kouv. Weic zuqc haaix nyungc? Weic ninh mv sienx Yesu. Mv zeiz gorngv weic zuqc ninh butv-zoih daaih ninh mingh ndortv deic nyuoqc, mv zeiz. Weic zuqc ninh mv sienx kaux Yesu. Mbuo hnangv hiuv duqv gorngv ninh mv sienx kaux Yesu, ninh zoux nyei sic, ninh ziangh nyei maengc bun cing ninh mv sienx kaux Yesu. Nyanc orv hopv diuv, buatc mienh doh naanc kouv naanc, ninh mv maaih mienh korv-lienh, ninh mv maaih hnyouv korv-lienh taux mv dauh mienh. Ninh ziangh nyei sic, zoux nyei maengc, ziangh nyei sic biux mengh gorngv ninh mv sienx kaux Tin-Hungh. Ninh zuqc kouv. Baulo ninh gorngv oc, yie mbuo sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih, ziouc sienx Tin-Hungh yaac oix dorh yietc zungv sienx Yesu nyei mienh, dongh daic mingh wuov deix caux jienv Yesu yietc jauv aengx nangh daaih. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'4 zaang 14 yiemc. Mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc weic mbuo sienx kaux Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Weic Aa^ndam zoux zuiz, yietc zungv zuqc daic. Weic Yesu mbuo duqv ziangh jienv. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv yiem Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Kuv fienx se dongh naaiv oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong. Laengz zingh bun Yesu daic liuz nangh daaih nyei domh qaqv. Yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, yie mbuo sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih. Yie mbuo sienx gorngv maaih hnoi dongh yie mbuo daic nyei mienh, Ziouv aengx bun yie mbuo nangh daaih. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo longc yie mbuo nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv. Yie mbuo bun Yesu gunv yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo yaac yiem yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo yaac sienx gorngv Yesu daic mingh yiem ziepc nzaangc jaax liuz, da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih. Yie mbuo sienx kaux kuv fienx, sienx kaux Yesu zoux nyei gong. Weic naaic Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh. Yie mbuo mv zeiz gorngv yietc hnyangx zorqv yietc hnoi daaih jangx taux Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih hnangv. Mv zeiz jangx taux ninh zuqc siouc kouv weic yie mbuo hnangv. Mv baac yie mbuo jangx taux Yesu zoux nyei gong ndongc naaiv jienv bun taux yie mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv. Weic Yesu daic liuz aengx nangh daaih, yie mbuo daic mingh yie mbuo aengx duqv nangh daaih. Yie mbuo mangc mv duqv taux norm hnoi. Se gorngv yie mbuo zuov jienv Ziouv ziangh hoc, Zaangc Diex, Ziouv mv gaengh daaih yie mbuo nzuonx seix, yie mbuo duqv caux Ziouv yiem. Se gorngv Ziouv daaih ndaangc yie mbuo daic, yie mbuo duqv caux Ziouv yiem. Zaih dangh Ziouv zanc yie mbuo duqv caux Ziouv yiem. Mangc mv duqv taux yie mbuo tin-dorngh. Hnangv Laauc Yaangh Sou 21 zaang nor, yiem tin-dorngh mv zuqc mun, mv zuqc ngorc, mv zuqc qiemx zuqc haaix nyungc. Maaih Ziouv Yesu zanc-zanc caux yie mbuo yiem wuov. Yie mbuo gengh mangc duqv taux norm hnoi, yie mbuo gengh hnyouv ngorc taux norm hnoi, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo gengh hnangv Yo^han gorngv nor, Ziouv aac, daaih siepv deix aqv. Mv baac Ziouv se mv ngaih, weic zuqc Ziouv hiuv duqv gorngv maaih mienh camv haic corc mv gaengh haiz Ziouv nyei kuv fienx. Weic naaiv bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh jorm hnyouv nyie daaih mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Yesu hnangv nor zoux weic ninh mbuo, Yesu hnangv nor daic weic ninh mbuo, weic bun ninh mbuo haih duqv ziangh. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.